Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 9 tarík January 2020, bicíbbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Mogwe fulor uore dóra foijje Rohingya 10 zon. Rengunor Buthathongot nicár dabai 3 lak camil dabai bóri ainné de kompresor ókkol foijje dórat. Bekor kemor mazé kúrakor perecanilla goijjé buk hortal. Hátiyari dhai ókkolore hóbordar goijjé Daw Aung San Suu Kyi. Bangladecóre hátiyar lagai fare de pailot sára dron ókkol beiccé Sinaye. Hóboror tofsil. Geilla hailla beinna Mimbur Inti Mogwe rikka zadde gari ekkán fulor talaci geirot fulic ókkolore deki wapes firi dárguze hon fulic ókkole lorai niggé de ere Rohingya 10 zon lot faiyé, ítarare dóri Mimbur gañratot niggé goi. Gari yián dárguide ere geit loi Dufalung duñre zai Cuitumrong farar eddurot zai Rohingya ókkolore garittí lamai di gari yián dáiye goi. Manúiccún dórat foijje buli Dusora Dargua Mizoye hoiyé. Dórat foijje de ere morotfua háñt zon, miyalafua tin zon, ziín Arkanor furan rajdán Fattor Killattí Rengun zadde ere dórat foijje. Ehón ítarare immigrationor 1, 62, 63 mozin mukaddima gorí zaibo buli Dargua Mizoye hoiyé. Rengunor Buthathongor nicár dabai 3 lak camil nicár dabai boijje de boiyaror kompresor ókkol geilla hailla fulice tuwai dóri féille. Hóbor mozin Buthathong 5 nomboror kuatarot táke de Aung Naingor górot talac goijje de ere WY 7,07,195 wa ICE, ice hoó de iín 200 gram edde nicár dabai bóri háraite estemal goré de kompresor háñttuwa yó dóri féille. Dórat foijje de íba jane mane namdak Rohingya siyasotdan ekzonor fua buli hóborot aiccé. Ehón asamire nicár dabai edde maincór zehen bodole de dabair babote ain kanun mozin tehkik gorér. Dórat foijje de WY iínor kimot 7680 lak háñsa-háñsi edde aisor kimot 100 gramore 100 lak tiañ asé buli dóijje de CCDAC r torfottí hoiyé. Bangladecór bekor kemor mazé ziín rejistar kem hoi Kutufalongot asé ere kúrak nofadde ítara adde refugee rights hoi bekor adikar nofadde ítara buk hortal goijjé. Bekor iín 1992 ottí loti Bangladec bekor hísafe sahara loiyé, ítarare bekor buli hoi honó adikar no de etolla hortal goijjé buli hoiyé. Pece hédmot. Assalamu alaikum. Añára 92 saler rifuzi. Bangladecor mazé aiyóre añáráre Bangladecor min stecenottún añáráre rifuzi banaiyé, añáráre rifuzi hoiyóre añáráre raikké. Ehón añára Bangladecor mazé así, Bangladecor min stecenottún añáráre rifuzi banaiyé, añára rifuzi así. Tóile añára 1 bosór 6 mac foijjonto añára racon estaik goijjí, hána estaik goijjí. Hána estaik gorónor añárar mul uddecco óilde, añára Bangladecor mazé rifuzi hísafe así hísafe, añára rifuzi odikar no fai hísafe añára ki racon añára no hái. Toi yián añára Bangladecor min stecenor mazé añára ki gorir, añára hotágin hoir. Tóile añára Bangladecor mazé aiccí de 92 salor mazé. Tóile añáráre Bangladecor min stecenottún añáráre rifuzi banaiyé, añáráre lal kard diyé, añárattún lal kard asé. Tóile añáráre Bangladecor min stecenottún lal kard diyé. Toi añáráre 29 bosóror añára ehón eçé, añára 29 bosór, 28 bosóror añáráre Bangladecor mazé, mane ki rifuzi kemfor mazé añára así. Añára rejistar rifuzi hísafe añára 92 rifuzi hísafe así. Ehón añára rifuzi banaiyé kintu añáráre rifuzi odikar añáráre no de. Toi rifuzi odikar no de hísafe añára ki goijjí, añára racon hána estaik goijjí. Hána estaik goijjí de aijja 1 bosór 6 mac. 1 bosór 6 mac añáráre Bangladecor min stecenottún, Bangladecor prodhan montri entún añáráre ki diyé, lal kard diyé, añárar dokument fottor asé. Bosór 6 mac racon no háidde motamuti añáráre Bangladecor mazé aijja rifuzi banaiyé de 29 bosóror añára e zibon zargói de añárar fua bos buró ói gilam boi, añára racon no háidde, ya 1 bosór 6 mac racon no háidde, yiánor utto óilde añárar odikar ziyán fai, ain uzone yián Bangla sorkarottú de zatisongottú añára yián kúzidde, añárar yián diya foribó. Añárare rejistiri goríyore rifuzi banaiyé. Añára eddol rifuzi Bangladecóttu, rifuzir kemfottú Kenada giyé, Ostréliya giyé, London giyé, rifuzi iínore ki goijjé? Oinno decór mazé mani giya goijjé. Oinno decót loi giyé, oinno decót loi zonor fore taráre 5 bosór fore taráre e decór mani citizen goríyore ítara oinno decót berait farer, soli firi hái farer. Añára azibon 29 bosór ziyólor hodir moton kemfor e 300 toilor bát hái añárar zibon fosai félaiyí. Ehón añárar zibon giyé goi, añárar fuaindor zibonor boi, añárar fuaindólla añára odikar sai. Añárare ofisor zatisongottú de Ma Hasinattú añárare odikar diya foribó. Zodi añárare zodi Ma Hasinaye añárare bidecór mazé Bangladec sóñço, añár decór zonogon beci, añár decóttu manúic loi zogói, eén hoil zettór mazé oinno decór mazé zatisongor mazé sinisiyar goijjé, añára rifuzi bekkúnore oinno decót loi zaito, bibinno decór mazé. Ehón ammare zatisongor mazé loi zadde manúiccúnore ar Ma Hasinaye bollok goríyore añárare azibon, añárare 29 bosór ziyól haçadde, haça zibon zargói de, añárar foroda façi zargói, añárar maa boin, añárar fuain, osái ói giyé goi, añárar zibon suk cánti nái, añárar honó sikitiri nái, añára rifuzir odikar yián faibálla buliyóre aijja 1 bosór 6 mac bát no háiyore táikki de, Ma Hasinattú añárar odikar loi diya foribó. Hátiyar dóri inkilab gorá bicí óiye dé inor uore Koumi Ittehad edde Cántir Morkosot geilla hailla goijjé dé fura decór loráibon razir abbot amol anibar JICM ijlasor mazé hátiyari dhái ókkolore Dr. Aung San Suu Kyi ye hóbordari goijjé. Hátiyar dóri faida tulon, noiya hál ókkolor mon kela hon ókkol loi decór mamlare hál gorí nofaribó buli hoiyé. Hátiyari fozzad ókkolor bura notija nozor aiyé dé sabut dahá zadde indilla nozor nuaiyé dé bura notija hísafe larái óiye dé eriyar awam ókkolor mustakbal andár ói hañzi zagói dé indilla óiye buli hoiyé. NCA loráibon razir abbotot nizottí fosón lagedé iín amol gorí baade fosón nolagedé iín amol nogorédé iínottí basá foribó hoi hóbordari goijjé. Dhái uggúaye fosón gorédé iínot razi ói, nafosón gorédé iínot gaa basailé oinno baki dhái ókkol bekkúnor uore muckil foida ói cántir amolot musolsol tong ói zagói buliyó hoiyé. Geilla hailla ijlasot fura decór loráibonor ijlasot háñttan hissar mazé razir abbot óiye dé indilla 21 siddi Pinlung ijlasore 2020 foilla sair háftar mazé amolot aníbolla razir abbot óiye. Ijlasot Dr. Aung San Suu Kyi rehebari goijjé dé hókumotor dhái, militari dhái edde hátiyari dhái decór lidar ókkol házir óiye. Sinaye Bangladec háwair lockorore foillabar hísafe soloiya pailot sára dron ókkol ei bosór gosái dibar asé buli Bangladec militarir websait uggúaye zahér goijjé. Sinar hátiyar edde háwair Chengdu Aircraft Industry Group, CAIG ye loráir hátiyar ókkol lagai fare dé pailot sára dron, UAV, jaház ókkol Bangladecore beiccé dé. Wing Loong hoi nam diyé dé dron iín jasusi edde háwayi hamla ókkol gorí faribó dé indilla háwar uottí kulot mari fare dé hátiyar ókkolor lagai raikké. Arkan Newsore tawajjo di diyan diyó dé yíanolla cúkuriya.